Joomiraaɗo haqqille fof si miijitike ko ŋalɗinta mo seeɗa. Jooni anndi banndi yalti aduna o. No pentiri l'islam. No bonna. No fettina. Ɗum ɗon mi faaleteno lanndaade, atto en hewtude ton. E Gine ɗoo nii, si ɓe décidi wondema haray ɓe interdisay on buumugol surdiiɓe ɓen, haray si tawi, min faalete annde si tawi haray on wakkiloto ɗum. Si min nii on, hinaa onon tun, haray ko wonduɓe sonnaaɓe haray buumiiɓe ɓen. Ka tigi tigi no gasa wi'en ta ɓe interdise. Waɗi si ɓe interdise, haray ɓe toŋii ko woɓɓe yi'i kañum ko naatir ɗum aljanna, daɗir ɗum yiite. Ɗen annon heɓugol aljanna e daɗugol yiite ko e juuɗe Alla tun woni. Ɗaɓɓirtaake goɗɗo goo. Ka diina julɗo on, surtout si lorrataa goɗɗo goo, si o toŋanaama, tampinay mo tun, kono kara so hippa wallinde diina makko kan. Ko tawi kon ko diina, a fiɓii ka ɓernde maa ɗum ɗoo ko diina, ko ɗum rewirtaa Alla. Ɓay rewaangal wo rewaangal, ko huunde wootere Alla kan toŋi, ko hita may wona a julɗo. On gelke ka, Joomiraaɗo ko ɗum holli ka, "Wala tamutunna", wota on maayu, "illa wa antum muslimuna", si wanaa ko on julɓe. Ko ɗum tun toŋaa. Amma ko lutti kon, ko rewi e julɗo wo, o yonninanto Alla. Kono haray bee o wakkiloda e diina makko kan. Haray ɗon on, ko torotoɗen denndaningal jogiiɗo doole, e jogiiɗo ñeeñal, e jogiiɗo konngol leydi ndin. Ɓay naa buumagol ɓeyngu goɗɗo tampinay moodi goɗɗo. Hinaa bee gite ɗen yi'a ɓeyngu goɗɗo. Moodi, tawɓe sonnaaɓe ɓen yi'i, kamɓe ko ɓe rewirta Alla ko buumagol, ko ɓe terte ɓe buuma. Ko waɗi non ka goonga goonga, ko dewal maɓɓe non, ko conci maɓɓe, ko ɓanndu maɓɓe tampintaa goɗɗo goo. Jooni hara wano si Alla okku sabu waawuɗo yi'idude lanɗo leydi ndin ɗoo nii, fii oo débat immiiɗo e aduna on. Haray ko honɗun marɗon ko yeetoɗon mo? Si men yiidii ɗoo nii e président, professeur Alpha Condé, fii yo men yewtu fii hijaabu, ko men torotoo mo, ko yo accu fii diina kan fow, diina kan, yo accu, o accira ɗun ɗon halfinaaɓe diina kan. Kamɓe ɓe ndaara, ɓe ndaarida e jamaa on fow ka diina, ko honɗun jamaa on faami no, tawi naa non faamirtee? Ko honɗun woni ko ɓe faami tawi ko non haanaa faamireede? Ko ɓe ndaari ɓe tawi ɓe faami, ko ko ɓe faami ɗoo no selli, bonnataa goɗɗun goo, ɓe acciday ɗun ɗon. Ɗun non no tawaa e ɗun ɗon buumagol sonnaajo. Sonnaajo buumike ɓeyngu goɗɗo. A, ɗun ko ndaari ko on sonnaajo. Ndaaraa sonnaajo goo, ndaaraa kadi jon galle goo. Président on ko haani tigi tigi ko tertagol, ko o wi'i o respectay ko loi on, o wallay loi on o respecte, laïcité on marsa e leydi ndi, o acca gooto kala gollira religion muɗum.